every day. But Lord, here I am. Take me in your arms. Oh Lord, I pray. Oh, please help me, Father, in this journey today. Ei sapwellime medekiki, ei sapwelliduwa Krais Sounkomour Marawi, ngehi kausuhr en pwipwi souleng, en kahriki, en kahdiduwa Krais Sounkomour Marawi. Ihte dahsou aht sipwe kakete marawaht ni Krais, I sap siri, met e pwurehng sehse. Kisakis wet sapwen limen Koht, Merry Christmas. Ipwidi nan kahnimw pwuhk nan wasa me sahme osuwed kak salehiong kitail koaros me kokohn pahn pweida. Kisakis wet sapwen limen Koht, Merry Christmas. Ipwidi nan kahnimw pwuhk nan wasa me sahme osuwed kak salehiong kitail koaros me kokohn pahn was crucified with his eyes in shame. They put him in the grave thinking he was dead. But it's the Father's will to put his son in pain. For the sins of the world weighed upon his shoulder. There's none like him, no love like you. No other way beside you. Even though they lay him in the grave, on the third day he rose in victory. He's gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. He was crucified with his eyes in shame. They put him in the grave thinking he was dead. But it's the Father's will to put his son in pain. For the sins of the world weighed upon his shoulder. There's none like him, no love like you. No other way beside you. Even though they lay him in the grave, on the third day he rose in victory. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. He rose from the dead, he's the wine and the bread. If you see me, you see the Father in me. The scars on my hands and the scars on my feet. He's showing me the way that everything is complete. He rose from the dead, he's the wine and the bread. If you see me, you see the Father in me. The scars on my hands and the scars on my feet. He's showing me the way that everything is complete. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. seri nan ei mour, pwe I en kak mourki mour me pwung. Maing ai Kaun, ei Sounkomour, I anahne oh I marang en seri nan ei mour, pwe I en kak mourki mour me pwung. Oh, I marang Oh, I marang wasa koapworopwor mwo mie. Oh, I marang Oh, I marang me kin senserehiong nan wasa koaros. Maing ai Kaun, Sounkomour, I anahne oh I marang en seri nan ei mour, pwe I en kak mourki mour me pwung. Maing ai Kaun, ei Sounkomour, I anahne oh I marang en seri nan ei mour, pwe I en kak mourki mour me pwung. Oh, I marang Oh, I marang wasa koapworopwor mwo mie. Oh, I marang Oh, I marang me kin senserehiong nan wasa koaros. Oh, I marang Oh, I marang wasa koapworopwor mwo mie. Pihl, pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpw wet, e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. peren ong kowe oh ngehi. Sohte apwal, kansensuwed, kasangisang, oh pahtou laud, nsenamwahu me ke pahn kak diar wasao. Pwoson mware oh idawehn ahmw mahsen kan, pwe ken warohng iang kousoanla wasa me Kauno padahk. Kousoanla rehn ahi Koht. Kousoanla rehn ahi Koht. Ahi inoukihong ie de wih palio, wasa lingan kaselel, wasahn peren soutuk, ni ei kin luwetala, I kin tamanda lohpwuo, pwe I en kak iang lel. Kousoanla rehn ahi Koht. Kousoanla rehn ahi Koht. Kousoanla rehn ahi Koht. Kousoanla rehn ahi Koht. Judas Iskariot, ih me pangala sounkomour. Kahtihpih, Kid seli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kid seli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla, Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakki sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kid seli. Lord, I will do anything for you. I'll do You wipe them tears from my eyes. Every time I fall, you pick me up. You turn my life around. Lord, I will serve you till the day that I die. Lord, with you I'm satisfied with everything in my life. Lord, I will do anything for you. I'll do anything that you want me to. Even if I walk in the valley low, the mountains high, I lift your name on high. Lord, I will do anything for you. I'll do anything that you want me to. Even if I walk in the valley low, the mountains high, I lift your name on high. Sakarada pahn kupwuren wehi pokon en Pohnpei. Committee en R&D, Pohnpei State Legislature keisek, men patohwan kapehsekiong wehi pokon en Pohnpei me nan wihk me pahn wet, sang Niehd lel Nielem, FSM pahn patohwan ketieng de patohieng nan sapwellimarail arail tungoal FSM Expo de kapwartiak. Eri luhk wiawiong koaros en kak, me kak iang ketido patohdo iang uhdiahl kasarawi me pahn wiawi lakapw sang kuloak 9 nimenseng patohla. Iei opening ceremony. Lakapw Niehd, A Day in Pohnpei, de wehin Pohnpei pahn sapwellimaniki rahn en kapwar sapwellimarail tiahk lakapw Niehd. Tuesday de Niare, A Day in Iap, de wehin Iap pahn sapwellimaniki, oh irail pahn kapwar sapwellimarail de arail tungoal tiahk Niare. Niesil, Wednesday, A Day in Kosrae, iei wehin Kosrae me pahn sapwellimaniki Niesil pwehn kapwar sapwellimarail de arail tungoal tiahk. Oh Niepeng, Thursday, A Day in Chuuk, de wehin Chuuk me pahn sapwellimaniki Niepeng pwe ren kak kapwar sapwellimarail de arail tungoal tiahk. Oh closing ceremony pahn wiawi Nialem. Kempahn kolokol meleilei oh onopek en wehin Pohnpei, the Department of Public Safety, men kapehsekiong tohn wehi me lakapw Niehd, Sulai 18, pahr 2022, kaselehlie street de allap nan Kolonia pahn ritidi sang wehi pokon kuloak 8 nimenseng lel kuloak 9 nimenseng en pil rahnwet lakapw. Kahrepen ritidi wet pwehki kapar ieu me pahn tepdasang Peilapalap ong Spanish Wall de Kolonia China Friendship Gym pahn tepda kuloak 8 nimenseng lel kuloak 9. Kapar wet pahn sang Peilapalap Governor Building, oh pahn karisdilahng Spanish Wall. Sapwellimamwail kupwur kalahngan me pahn kapwaiada doadoahk kesempwal wet. Announcement to the general public. The Department of Pohnpei Public Safety would like to inform the general public that Kaselehlie Street, or our main road in Kolonia Town, will be closed tomorrow, Monday, July 18, 2022, from 8 a.m. to 9 a.m. There will be a parade from Governor's Building down to Spanish Wall in celebration of the Micronesian Expo 2022. Thank you very much for your cooperation and understanding. Kaselehlie Kiroul, komw pahn da? Kaselehlie, I pahn kasarowei ma maslikien. Met, I leme me komw pahn market, pwe komw sohte mwomwen onopadahn laid. A komwi peid? Ahmw, pwe I lel ni ahi tungoal ihmwo, tamanda me sohte sal en soutuk. Eri I pahn shopping mahs nan aisen masliki kan. Kiroul, taman me imwin pahr met, eri e kin kisangen masliki kan. Oh mie mehn kalohk kei me tentenek ni didin sidohwa kan oh ni ohpis kan, me wia mehn kataman ong kitail sousehd akan mwohn atail pahn patohiei. Kitail en tehk mwahu dipwisou kan koaros me pahn konehng wisik, pwoupen ehu ansou, oh wia doarepatail. Met me duwehte compass, cell phone, de pil PLP. PL da? Kupwur mahk, Kir. PLP, iei dipwisou ehu me mehn wai kan kin patohwan personal locator beacon. Me ni kehn wai wet e wia mehn poadoandoar mwahu ehu, ni eh kin sewese palien polis en nansed akan mwadangete kasawiada depehn nan nanmadau me aramas emen mihmi ie ansou me e lelohng nan kahpwal. Dipwisoun wai ehu men patehng mweinte pweilao. Kiroul, kitail sohte patohwan ansou. Ansou me misihn pahn mehla oh mehlelohng pei wet, e kalapw keteu oh rotidi. Mehlel me pweilaud ahpw dahme kesempwal, mwohni de omwi mour. Oh dipwisou wet pahn sewese me pahn rapahkin komwi kan ren diar komwida ni ansou mwadang. Komw pwung, I pil kahng kihong sousehd akan de polis akan nan kahpwal ni arail pahn raparapahkin ie. Kalahngan, I pahn patohwan ei tungoal ehu. Ia wasa I pahn kak alehdi dipwisou wet? Komw rapahki nan sidohwa kan. Sousehd me eripit kin seikan oh kin doare irail sang nan kahpwal. I'm just an ordinary girl, living a simple life. Before today, all I was to become was just an ordinary wife. I'm just an ordinary man. I wanted a wife, a child, a life, and all the simple things, but now that's impossible, or so it seems. I can see the pain looking in his eyes, but I know I have to do God's will. This life I now live may be filled with strife, though I haven't seen my son, he's forever in my life. She was the only one I thought I could give my heart to. Lord, please help me overcome this betrayal. Only you can help me through. He doesn't trust me anymore. Lord, I don't know what to do. I watched his tears pour down in his last attempt, being a rational man. All I feel is pain, looking in her eyes. It helps to know God hears my cries. I thought I'd reached the sky when you put her in my life. Though I have to say goodbye, she's forever in my life. Have you seen my face? It can run and it can hide. Jesus, mend this breaking heart of mine that keeps our love alive. Though all I feel is pain, in the midst you are there. Though I don't know why you choose to stay, you reach from the sky to bring love into our life, so that we can see your face. And forever, stay alive. Selehliehker, wehi komw sapahl ie, ia wasa komw paiamwahu ien? Ei, kaselel. Me, pahn mek ni paiauo. Paiau? Dahme paiau? Ei, ahpw peipesel nan madau ko, wia wasa ehu me kisin mwomwen nan madau kan kin peipeian oh ruksang mwomw laud akan. Weie, I saikinte mwohn patohwan wiepen doadoahngki paiau oh ia mwomwen eh mwahuwong kiht souset kan. Nan songosongen mwomw loal koaros kin perenki peipeian, pwe mwomw laud akan kin lawaloiong painih kan me pirapiriong. Weie? Ei, paiau kan pil kin ahngkehdi, eri pahn mihmihte wasa kis. Kahrehda e pahn mengei dierek. Eri nan, komw solahr pahn kasalehda kahs, pwe komw pahn inenen wehngete paiau me keren kan. Au, ehu ei kepwehpwehla. Koaros pahn wie memeir ahi kemkemepene mwahu. Souset men kin ansou koaros seikan. Komiti en R&D, the Resources and Development, en Legislature keisek en wehin Pohnpei men patohwan sakarehki wehi pokon me FSM pahn ketieng de patohieng nan sapwellimatail tungoal expo de kapwar tiahk nan wihk me pahn wadek sang Niehd lel Nialem. Eri kamedien R&D en Pohnpei Legislature keisek luke kupwur koaros en iang ketido de patohdo udiahl expo me pahn wiawi nan wihk et. Niehd, Sulai 18, pahr 2022, A Day in Pohnpei, de wehin Pohnpei me pahn sapwellimaniki Niehd pwehn kapwar sapwellime de atual tiahk. Tuesday de Niare, A Day in Yap, wehin Yap me pahn sapwellimaniki de tungoaleniki Niare. Wednesday, A Day in Kosrae, wehin Kosrae me pahn sapwellimaniki de tungoaleniki Niesil pwehn kapwar sapwellimatail tungoal tiahk kan. Oh Thursday de Niepeng, A Day in Chuuk, wehin Chuuk me pahn sapwellimaniki Niepeng pwehn kapwar sapwellimatail tungoal tiahk. Nialem, closing ceremony. Eri pwehn pil dehdehiong wehi pokon ahpw mehlel tohn dakaweren naisopw kan. Me allap de kaselehlie allap me iei Kaselehlie Street, sang ohpis en kepina lel nan Spanish Wall, pahn ritidi lakapw Niehd ni menseng kuloak 8 lel kuloak 9, pwehki kapar e pahn doadoahngki de keid pohn allap sang Peilapalap kohdi lahng Spanish Wall. Eri pekpek wiawiong koaros en mwahngih de patohwan, alpwoatet pahn close-di kuloak 8 ni menseng lel kuloak 9 pil ni menseng en lakapw. Kalahngan en kupwur koaros. Announcement to the general public. The Department of Pohnpei Public Safety would like to inform the general public that Kaselehlie Street, or main road from Kolonia Town, from Governor's Office down to Spanish Wall, will be closed tomorrow from 8 a.m. till 9 a.m., so that the parade commencement and celebration of Micronesian Expo 2022 can take place. And the parade will be from Governor's Office down to Spanish Wall. Thank you for your cooperation and understanding. Maing ai Kaun. Oh. Nahnken, dahmwo? Rahpiu mwo? Me peri kan pirapirkipene oh uhken lait kan pid? Soh, pahieu wet kin peipeiseli oh sohte kin ahngkehdi. Oh ie? Ei, ih me sohpin lait akan kin doadoahngki. Ekei pahieu pwukat kaidehn nein FSM, oh kin peido nan lepin sehd en FSM wet. Nahn, eri dah kitail wiahiong me peido kan? Ma aramas pahn kin kilangada pahieu pwukat, a irail en song alehdi rahn oh wasa me dipwisou wet iangahki nempe me pato powe, oh repwohtkihong OFA de Norma. Repwoht wet kin kasalehda nein ihs dipwisou wet oh wasa e patohsang ie. Nahn, a uhken lait oh ispei me kidikidin peri ie, dah kitail wiahiong? Nahn, kitail tipwahte uhken lait en pwehn wia neitail seri ko mehn likahs de kelen malekape. A usupeien, kitail nek wiahiong wiepe. Ana. A ihte mahs, ia neitail sehlo, pwe I en kilelahng pwupwukat oh kohlkihong Norma de OFA. Pwekida mwo, Nahn? Nahn, pwe e pahn sewese irail oh kitail esehla uwen tohtohnape pwukat me kin wie peipeiseli oh serada rehtail. Ni ansowohte, kitail pil sewese doare atail lepin sehd wet. Ma aramas emen diar pahieu peipei nan madau, a en kupwur kalahngan oh eker nempehn delepwohn 320-7523. Kompoakepah kan, kitail en wiahki ehu. Kitail umwen Kauno pil wiahki ehu. Samatail ahpw pahn kin sengisengki ah mweid kitail ewei. Ainouki ah limpoakohng uhk, arail ah pahn mehla. Ni atail pahn ehuongehr, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong irisang kahnel lain sapwe kan. A marain me wie kapatapat nan mohngiong. At Kaun wie kompoakepah met, souwet pahn kak kohla. Ni ahi weiden nah soko met, lelohng weiden ahi weidewei. Ahpw iei sawaspene ahi weiden rahnwet. Ni ahi pwil ahi anwal, pwukidong nan ahl marain. Ni atail pahn ehuongehr, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong irisang kahnel lain sapwe kan. A marain me wie kapatapat nan mohngiong. At Kaun wie kompoakepah met, souwet pahn kak kohla. Iet mour rehtail pahn imwisekla. I pahn iang ih koul kaping ah mware. Pwehki ahl marain oh ahl lingan me ah kaweidkin ie. Pwutuong irail me tiong mwohi ong kahnel lingano. Ni atail pahn ehuongehr, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong irisang kahnel lain sapwe kan. A marain me wie kapatapat Lord, help me believe in what I should be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. Lord, help me believe in what I should be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time. Lord, do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you look down below, it's worse now and then. There's cheating and stealing. They're crowding my mind. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. Kitseli, kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla, Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakih sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. samsanda. Letelet ni mohngiong. Solahr mwain soumwahu. Mweidohng ie mouren sahpw. Ei, ei, nai. Ei, ei, nai. Kanamwekihong amw. Kanamwekihong amw. Ei, ei, nai. Ei, ei, nai. Kanamwekihong amw. Ei, ei, nai. Ei, ei, nai. Kanamwekihong amw. Kanamwekihong amw. Ei, ei, nai. Ei, ei, nai. Kanamwekihong amw. Kanamwekihong amw. Kanamwekihong amw. Kanamwekihong amw. Selehlie Ker, wehi komw sapahl ie, ia wasa komw paiamwahu ien? Ei, kaselel. Me, pahn met ni paiauo. Paiau? Dahme paiau? Ei, ahpw peipeisel nan madau ko, wia wasa ehu me kisin mwomwen nan madau kan kin peipeian oh ruksang mwomw laud akan. Oh ie, I saikinte mwowe patohwan wiepen doadoahngki paiau oh ia mwomwen mwahuwong kiht souset kan. Nan songosongen mwomw loal koaros kin perenki peipeian, pwe mwomw laud akan kin lawalahiong paini kan me pirapiriong. Oh ie? Ei, paiau kan pil kin ahngkehdi, eri pahn mihmihte wasa kis. Kahrehda e pahn mengei dierek. Eri nan, komw solahr pahn kasalehda kahs, pwe komw pahn inenen wehngete paiau me keren kan. Au, ehu kepwehpwehla. Koaros pahn wie memeir ahi kemkemepene mwahu. Souset men kin ansou koaros seikan. I'm just an ordinary girl, living a simple life. Before today, all I was to become was just an ordinary wife. I'm just an ordinary man. I wanted a wife, a child, a life, and all the simple things, but now that's impossible, or so it seems. I can see the pain looking in his eyes, but I know I have to do God's will. This life I now live may be filled with strife, though I haven't seen my son, he's forever in my life. She was the only one I thought I could give my heart to. Lord, please help me overcome this betrayal. Only you can help me through. He doesn't trust me anymore. Lord, I don't know what to do. I watched his tears pour down in his last attempt, being a rational man. All I feel is pain, looking in her eyes. It helps to know God hears my cries. I thought I'd reach the sky when you put her in my life. Though I have to say goodbye, she's forever in my life. Have you seen my face? It can run and it can hide. Jesus, mend this breaking heart of mine that keeps our love alive. Though all I feel is pain, in the midst you are there. Though I don't know why you choose to stay, you reach from the sky to bring love into our lives, so that we can see your face. And forever stay alive. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpw wet, e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Kitseli, kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla, Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakki sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Ke men Maing ko, kuloak en nan Sapwellimahr V6AH radio station, minit 20 pil kuloak 8. Kaselehlie Kiroun, komw pahn da? Kaselehlie, I pahn kasarawih ma maslikien. Met, I leme me komw pahn market, pwe komw sohte mwomwonopadahn laid. A komwi paid? Ahmw, pwe I lel ni ahi tungoal ihmwo, tamanda me sohte sal en soutuk. Eri I pahn shopping mahs nan aisen masliki kan. Kiroun, taman me imwin pahr met, eri e kin ekis sangen masliki kan. Oh mie mehn kalohk kei me tentenek ni didin sidohwa kan oh ni ohpis kan, me wia mehn kataman ong kitail souset akan mwohn atail pahn patohiei. Kitail en tehk mwahu dipwisou kan koaros me pahn konehng wisik, pwe uhpen ehu ansou oh e wia doarepatail. Met me duwehte compass, cell phone, de pil PLP. PL da? Kupwur mahk, Kir. PLP, iei dipwisou ehu me mehn wai kan kin patohwan personal locator beacon. Me ni kehn wai wet e wia mehn poadoandoar mwahu ehu, ni e kin sewese palien polis en nansed akan mwadangete kasawiada depehn nan nanmadau me aramas emen mihmi ie ansou me e lelohng nan kahpwal. Dipwisoun wai emen patehng mweinte pweilaud. Kiroun, kitail sohte patohwan ansou. Ansou me misihn pahn mehla oh mehlelohng pei wet, e kalapw keteu oh rotidi. Mehlel me pweilaud ahpw dahme kesempwal, mwohni de omwi mour. Oh dipwisou wet pahn sewese me pahn rapahkin komwi kan ren diar komwida ni ansou mwadang. Komw pwung, I pil kahng kihong souset akan de polis akan nan kahpwal ni arail pahn raparapahkin ie. Kalahngan, I pahn patohwan ei tungoal ehu. Ia wasa I pahn kak alehdi dipwisou wet? Komw rapahki nan sidohwa kan. Souset me eripit kin seikan oh kin doare irail sang nan kahpwal. Rawehtipen inoukihong uhk mehn mehlel, I pahn kin poakohng uhk, sewese uhk ansou apwal rahn koaros. Kitail ehupene oh sawaspene pwe sampah wet direkihla kahpwal, atail limpoak en poatopoat kohkohlahte. Maing, e sounpar, komw sewesehki, kaweidki sapwellimomwi limpoak, omwi limpoak me poatopoat ni lohpwuo. Kalpweri wasa Pwe ni alehda pwe lapala. Ni Kitseli, kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla, Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakih sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Gloria, Gloria, Gloria. Kaselehlie Crown, komw pahn da? Kaselehlie, I pahn kasarawi ma maslikien. Met, I leme me komw pahn market, pwe komw sohte mwomwen onopadahn laid. A komwi peid? Ahmw, pwe I lel ni ahi tungoal ihmwo, tamanda me sohte sal en soutuk. Eri I pahn shopping mahs nan aisen masliki kan. Crown, taman me imwin pahr met, eri e kin ekis sangen masliki kan. Oh mie mehn kalohk kei me tentenek ni didin sidohwa kan oh ni ohpis kan, me wia mehn kataman ong kitail sousid akan mwohn atail pahn patohiei. Kitail en tehk mwahu dipwisou kan koaros me pahn konehng wisik, pwe uhpen ehu ansou, oh e wia doarepatail. Met me duwehte compass, cell phone, de pil PLP. PL da? Kupwur mahk, kir, PLP, iei dipwisou ehu me pein wai kan kin patohwan personal locator beacon. Me ni kehn wai wet e wia mehn poadoandoar mwahu ehu, ni eh kin sewese palien polis en nansed akan mwadangete kasawiada depehn nan nanmadau me aramas emen mihmi ie ansou me e lelohng nan kahpwal. Dipwisoun wai men patehng mweinte pweilao. Crown, kitail sohte patohwan ansou. Ansou me misihn pahn mehla oh mehlelong pei wet, e kalapw keteu oh rotidi. Mehlel me pweilaud ahpw dahme kesempwal, mwohni de omwi mour. Oh dipwisou wet pahn sewese me pahn rapahkin komwi kan ren diar komwida ni ansou mwadang. Komw pwung, I pil kahng kihong sousid akan de polis akan nan kahpwal ni arail pahn raparapahkin ie. Kalahngan, I pahn patohwan ei tungoal ehu. Ia wasa I pahn kak alehdi dipwisou wet? Komw rapahki nan sidohwa kan. Sousid me eripit kin seikan oh kin doare irail sang nan kahpwal. Ia Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Amen. Gloria. koaros, Michael ketin komwkomweid sang Radio Pohnpei, Radio V68, komwkomweidkihla ringelen powl en kaping sarawi kan. Minit 16, daulih kuloak 8 nan sapwellimatail station en Sukset. Oh. Amen. Kompoakepah kan, kitail en wiahki ehu. Kitail mwohn Kauno pil wiahki ehu. Samatail ahpw pahn kin sengisengki ah mweid kitail ewei. Ahi nouki ah limpoakohng uhk, arail ah pahn mehla. Ni atail pahn ehuongehr, sohte emen pahn kauwehla. Song isong ong irisong kan en lain sapwe kan. A marain me wia kop poatopoat nan mohngiong. At Kaun wia kompoakepah met, souwet pahn kak kohla. Ni ahi weiden nah soko met, loalomw kohwei nan ahi weweidewei. Ahpw iei sawas pahn ahi weweiden rahnwet. Ni ahi pwil ahi anwal, pwukidong nan ahl marain. Ni atail pahn ehuongehr, sohte emen pahn kauwehla. Song isong ong irisong kan en lain sapwe kan. A marain me wia kop poatopoat nan mohngiong. At Kaun wia kompoakepah met, souwet pahn kak kohla. Iet mour rehta pahn imwi sohpla. I pahn iang ih koul kapinga mware. Pwehki ahl marain oh ahl lingan me ah kaweidkin ie. Pwutuong irail me tiong mwohi, ong kahnimw lingano. Ni atail pahn ehuongehr, sohte emen pahn kauwehla. Song isong ong irisong kan en lain sapwe kan. A marain me wia kop poatopoat nan mohngiong. At Kaun wia kompoakepah met, souwet pahn kak kohla. Ni atail pahn ehuongehr, sohte emen pahn kauwehla. Song isong ong irisong kan en lain sapwe kan. A marain me wia kop poatopoat nan mohngiong. At Kaun wia kompoakepah met, souwet pahn kak kohla. At Kaun wia kompoakepah met, souwet pahn kak kohla. At Kaun wia kompoakepah met, souwet pahn kak kohla. Lord, help me believe in what I should be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. pwukat me kaimwiseklahr sapwellimatail kamwekid en soutik en rahnwet. Mwowe me weliandi management oh peki mahk wasa kan me soutar ren ketin kupwure oh ketin kaweid, pwe sapwellimamwail kaweid me pahn kapwaiada sapwellimatail doadoahk. Sapwellimatail AM radio station pahn kommoaldier soutik en rahnwet, Facebook live feed nan YouTube, Facebook, cable TV channel 22, pahn patohwan pwupwusla lel menseng en lakapw. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Met iei Alangen Pohnpei, V6AH Radio, ansou kiset ritidihsangehr wehi pokon Pelenier Net Pohnpei nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei me patoh pahn apwal kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 6. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Pelenier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Sang ni. Ahi mour pwe rahno pahn. Pwe ansou Kompoakepahn kan, kitail en wiahki ehu. Kitail mwohn Kauno pil wiahki ehu. Samatail ahpw pahn kin sengisengki ah mweid kitail ewei. A inouki ah limpoak ong uhk, arail ah pahn mehla. Ni atail pahn ehuong ehu, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong irisang kan en lain sapwe kan. A marain me wia kapatapat nan mohngiong. At Kaun wia kompoakepah met, soh, pahn kak kohla. Ni ahi weiden nahsoko met, loalokong kohwei nan ahi weweidewei. Kapw iei sawaspene ahi weweiden rahnwet. Ni ahi pwil ahi anwal, pwukidong nan ahl marain. Ni atail pahn ehuong ehu, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong irisang kan en lain sapwe kan. A marain me wia kapatapat nan mohngiong. At Kaun wia kompoakepah met, soh, pahn kak kohla. Iet mour rehta pahn imwi sohla. I pahn iang ih kaping amware. Pwehki ahl marain oh ahl ingan me ah kaweidkin ie. Pwutuong irail me tiahk mwohi ong kahnimw lingano. Ni atail pahn ehuong ehu, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong irisang kan en lain sapwe kan. A marain me wia kapatapat nan mohngiong. At Kaun wia kompoakepah sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow Jesus Christ is loving you. Oh, yeah. Jesus Christ is loving you. Oh, yeah. sounda. Letelet ni mohngiong o. Solahr ansou mwahu. Mweidohng ie mour en sahpw. Ei, ei, maing. Ei, ei, maing. Kanahnekihong mour. Kanahnekihong mour. Ei, ei, maing. Oh, oh. Sises ahi Sounkomour. I soh kak kelehpw, nan ahl kohwong nan kahnimwo. Sises kahluwaio ong kahnimwo, wasa nan kousoan ien wehwehki. Ma ke men kilang Koht, mie nan kahnimwo. Ma ke men kilang silper, pil mi wasao. Ma ke men kilang nanleng, ke wadek nan Paipel. Ma ke men iang loh, ke alehda ih. Sohte mengei ni ahi ni sampah, kahpwal tohto pohn sampah. I soh pahn masak, Krais mihmi rehi, nan ahi lohdiong kohkohla. Sises ahi Sounkomour, I soh kak kelehpw, nan ahl kohwong nan kahnimwo. Sises kahluwaio ong kahnimwo, wasa nan kousoan ien wehwehki. Ma ke men kilang Koht, mie nan kahnimwo. Ma ke men kilang silper, pil mi wasao. Ma ke men kilang nanleng, ke wadek nan Paipel. Ma ke men iang loh, ke alehda ih. Pwe ma ke men kilang Koht, mie nan kahnimwo. Ma ke men kilang silper, pil mihmi wasao. Ma ke men kilang nanleng, a ke wadek nan Paipel. Ma ke men iang loh, ke alehda ih. Ma ke men iang loh, ke alehda ih. Yang kamanando. Tesoro, it's my first time. I me nantus. I me nantus. Oh, it's my first time. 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 Pwong.